La victòria de diumenge amb el Guadalajara ha servit al Freikin Balomano Granollers per treure's neguits de sobre i poder preparar la sala a la Copa Sobal amb la tranquil·litat dels deures fets. Ara els granollerins disposen de gairebé una setmana sencera per preparar consciència la cita d'aquest cap de setmana a Lleó. La ilusión de, de ver que el equipo cuando está fino rinde bien y sobre todo una semana de preparación para poder preparar con ilusión la, la copa Sobal y no con sensaciones controvertidas dentro de ti sino, sino que todo el mundo está muy puesto y con, con la cabeza muy puesta y yo creo que sí que en ese aspecto sí que, sí que siempre ha sido pues las victorias siempre son un bálsamo pero en este caso la verdad es que la vamos a, a explotar al máximo. Els de Carlos Viver tenen tota la seva atenció posada en lleó, on aquest dissabte es donarà el tret de sortida d'una competició que es presentava a principis de temporada com un dels objectius a mig termini de l'equip. Bueno, ahora yo creo que nos hemos quitado también un peso de encima, ¿no? porque a veces vamos un poco lastrados ¿no? con... con responsabilidades que nos añadimos nosotros y que al final la gente también cree que debemos hacer, ¿no? como estar pues, en esa copa Sobal. La verdad es que ya está, ya estamos, ahora hay que disfrutarlo. Por supuesto que siempre se dice con la boca muy pequeña y vamos a disfrutarlo, pero también a sufrirlo y a intentar crear... eh, digamos, todos los problemas posibles para poder estar en una hipotética final. ¿no? Els granollerins preparen els músculs per enfrontar-se a un rival que jugarà amb l'energia de la seva gent i que ha estat capaç aquesta temporada de guanyar el Palau d'Esports en la vuitena jornada de Lliga per 24-29. eso es muy complicado pues sabemos que León está demostrando como un equipo muy sólido en su casa es un fortín y sobre todo lo que tenemos que hacer es intentar eh, hacerles jugar pasar por todas las fases de juego y poder eh, sobre todo llegar a un final apretado donde ellos a lo mejor en algún momento puedan que les puedan generar algún tipo de dudas lo más importante ¿no? Un cop aconseguida la classificació i amb la feina feta a la Lliga, el Freikin Balomano Granollers treballa aquests dies completament centrat en un objectiu difícil però il·lusionant, tornar a jugar el diumenge, una final de la Copa Sobal. Un objectiu que passa per guanyar dissabte a partir de les 7 de la tarda als anfitrions de la Copa, la banca de Mar de Lleó. No,